الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай тахана 6 август ду. Тахана вай цхьаьнакхетар, сагӀа а доккхуш цхьаьнакхетар. Иштта йозуш йоцу пачхьалкх, Ичкери пачхьалкхо операци йина де ду. ХӀара вай къоман праздник ду. Вай историяхьа къеггина долуш долу дата ю хӀара, 6 августа. Оцу веза-сийлахь волчу Дала ша уггаре хьалхарниг оцу дийнахьа, оцу вай шина а тӀамехьа дӀа мел кхелхинарша, Дала гӀазотехь бойла уьш, вай йижаршна, вежаршна, церан массеран Дала гӀазот къобалдойла. Бух бисина болчу нанойшна, церан оцу вай дӀакхелхина болуш болу йижарий, вежарий, церан бух бисинчарна массарна а Дала иман ца духуш собар лойла. Оцу веза-сийлахь волчу Дала ша вай дайдайшка деанарг, вайга деанарг, вай тӀаьхьадогӀуш долчу чкъуре ма дохийла. Оцу веза-сийлахь волчу Дала ша шен къинхетамаца бакъо толайойла, харцо эшайойла. ТӀаккха вай тӀаьхьадогӀуш долчу чкъоранна хаа дезаш ду хӀара санна долуш долу деноша. Тахана бусулба стаг цкъа а эшна вац. Бусулба стаго вай тахана ваьш махкахьа цхьана цхьаьнгге хӀума а ца бохуша, вай мохк, мостагӀа вара чу веана. МостагӀа чу веана, мостагӀа вара, мостагӀа чу веана, мостагӀа волуша, и мостагӀа араваккха, иштта Ӏалашо йолуш, вай межа мохк паргӀатбаккха. Цу дийнахьа Жохар-гӀала, Грозный паргӀатъяккха Ӏалашо йолуша, хьалхаваьлла Масхадов волуш, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, иштта цунна улле хӀиттина болуш бу кхиболу полевой командирш, царех Басаев Шамил, иштта Гилаев Руслан, Хьамзат. Иштта тӀаккха тахана царна юкъахьа, царна тӀаьхьахӀоьттина хилла ву со Хотни-Чура. Темишев Суфьян хьалхаваьлла, цуьнан тобанехьа, иштта цуьнан тӀаьхьахӀиттина, оцу шестого Ӏуьйранна сатосуш Ӏуьйра ламаш а дина, иштта вай Заводской районехь. Цигахь хилла болуш болу и МВД, цу чохь хилла болуш болу нохчашка вай аьлларг хӀун дара? Тхо шуьца тӀе тӀом бан даьхкина дац, тхо вай мохк паргӀатбаккха, Грозный гӀала паргӀатъяккха, Делан мостагӀа араваккха, и Ӏалашо йолуш даьхкина ду, шу шайн цӀа гӀо аьлла, иштта уьш и МВД здани Ӏуьйранна схьаяьккхира. Цул тӀаьхьа 11 сахьт долучу хенахь, примерно оцу хенан чохь шестой отдел хьаяьккхина, цу чохь берш хьа а лийсина, Масхадов главный штабе дӀабахийтара. Иштта и вай цу хенахь оцу операцехь 2000, 3000 хиллехь, кхин дукха а бацара уьш. ТӀаккха АллахӀ Дала гӀо а деш чекхдевлла иза меттехь. И Делан мостагӀа гора хӀоттийна де ду хӀара. Вай тахана 24 шо кхочуша, 6 августехь, иштта цунна леррина сагӀа а доккхуш, вай дӀакхелхинарш дага а доцуш, иштта ховшахкхетта ду вай. ТӀаккха вай ала гӀертарг хӀун ду? И адамаш массеран а оцу махкахь дог доьжначу хенахь, церан дог доьжначу хенахь дерг дӀадела кхара аьлла, и дог доьжначу хенахь Дала гӀо а дина, иштта толам белара. Вайна тахана оьшуш дерг хӀун ду? Вай барт хилар ду, вай вешан уггаре хьалхарниг, вешан дин лардар, вешан мохк безар, вешан къам дезар, вешан паргӀато езар, вешан йозуш йоцу пачхьалкх хила лаар ду. Иза хьаялар АллахӀ субхьанаху ва таӀала цу тӀедогӀуш дерг а вайна АллахӀ Дала хьалур ду. Вайна цхьа хӀума хаьа, вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дийна волуш цуьнан истори вай хьаьвсичи, дин ислама оцу Макка-Мединат чуьра гена дӀасадаьлла дац, амма и элча, Делан салам хуьлда цунна, дуьнен чуьра дӀаваьлчи, дуьнен чохь даьржина-кх и. Вай Ӏалашо цӀенна бакъонна тӀехь чекхдовлар ю, кхидӀа дерг а АллахӀехь ду, болх АллахӀе а биллина. Оцу веза-сийлахь волчу Дала ша бакъо толайойла, харцо эшайойла, гӀийлачеран АллахӀ Дала гӀийлачарна гӀо дойла, веза-сийлахь волчу Дала ша. Дела реза хуьлийла.